you okay? Do you want to say anything? Kweziphambili kuvimba wethu ngokuhlwanje uvele okokuqala phambi kwenkundla kamantyi yaseBloemfontein eFreystata ngalemva kwemini uGqirha Nandipha Magudumana nalapha ejongene namatyala aliqela aquka ukuba ngungqondo-ngqondo ekuqhwesheni uBester, ukubulala nokunyhasha imithetho elawula izidumbu kweli. Wafuna ii-laptops, sathi i-laptop asinazo, wabuya wafuna imali. Enye ikholigi yethu ke yayikhupha imali. Baphila ubomi bentshontsho noontlalontle kumasipala waseNelson Mandela Bay eMpuma Koloni njengoko bephangwa izixhobo abasebenza ngazo umhla nezolo. Uvele okokuqala phambi kwenkundla kamantyi yaseBloemfontein eFreystata ngalemva kwemini uGqirha Nandipha Magudumana noliqabane lesidlwengu esiquqa sibuyelela nesikwangumbulali obebhunce eziseleni uBester nalapha ejongene namatyala aliqela aquka ukuba ngungqondo-ngqondo ekuqhwesheni kukaBester, ukubulala nokuba ngumqobo kwingalo yobulungisa. uGqirha Magudumana ubhengezwe njengomtyholwa wesine kweli tyala kwaye yena notata wakhe uZolile Sekeleni obevele enkundleni ngoLwesibini baza kuba kunye kumbini ngomhla we-17 kulenyanga imiyo xa lithabathisa kwakho elityala. uGqirha Nandipha Magudumana kwakunye nesiqamama sakhe uBester bagaleleke ngenjiqukuxa kweli kwisikhululo senqwelomoya samazwe ngamazwe saseLanseria bevela kulandwa kwelaseTanzania nekulapho bebeqhwarhe khona kwaye beluqilima kakhulu ukhuseleko. Bathe befika nje laphela ixesha lokonwayana. uGqirha Magudumana wasiwa eBloemfontein nalapho emva kwemini ade wayokuvela khona enkundleni. Number 28/113/2023 state against Teboho James Dipulu Nandipha Magudumana. uGqirha Nandipha Magudumana ubhengezwe njengomtyholwa wesine kweli tyala kwaye yena notata wakhe uZolile Sekeleni obevele enkundleni ngoLwesibini baza kuba kunye emkhumbini ngomhla we-17 kulenyanga imiyo xa lithabathisa kwakho eli tyala. The lady and the gentleman, the case is hereby remanded until the 17th day of April 2023. Lo kaMagudumana ebezithe mba engabonakali ubuso zabe zimthe nca intatheli ngemibuzo. Are you okay? Do you want to say anything? Ukanti ingcali yomthetho ithi amfiliba kakhulu amathuba okuba angafumana ibheyile uGqirha Nandipha Magudumana. Her chances of being released on bail would be very slim should she bring such an application, given the fact that she will be charged with, amongst others, defeating the ends of justice and assisting the escape of a convicted prisoner from prison. Aphelile amathemba inkomo ilele isengwa ebeza kuthi ke umXhosa iliwa libheka umoya ngakuGqirha Nandipha Magudumana. Ukanti ityala lakhe limiselwe umhla we-17 kule imiyo. Umphathiswa wamapolisa umnumzana Gqirha kunye nowezobulungisa nezoluleko umnumzana Ronald Lamula bathi uluntu malungaxhalabi kuba uBester nesibini abanjwe naso uGqirha Nandipha Magudumana nommi waseMozambique bazawuba phantsi kweliso elibukhali lezomthetho uqinisekisa kuba abaphinde babe ngophuncuka bemphethe. Umphathiswa uRonald Lamula eqinisekisa ukhuseleko lweentolongo uthi akho amasolotya omthetho ababopha izandla neenyawo ngokuphathelene nokuvumeleka kwe-laptop entolongweni. The applicants will have use of their laptops in their single cells for as long as they remain registered students with a recognized tertiary institution in South Africa. So that is a court order that we have, and as a department we are duty bound to comply with the order. Ephendula kumarhe okuba kukho amagosa aphezulu kweli ekunokwenzeka kuba ayabandakanyeka kule ntsumantsumane kaBester. Umphathiswa wamapolisa uCele uthe wonke odyobhekayo uzawudibana nengalo yomthetho. Arrest
are led by investigations. Investigations are continuing wherever investigation leads us, no matter how high that will be. Umkomishinala wezoluleko umnumzana Magodi Tobakhale uthe aqhweshi nedonki ngoku kwintolongo iKgosi Mampuru yalungiswa emva kokuqhawula ka-Ananias Mathe. The Ananias Mathe incident happened before we have created the facility. Now, thirdly, there are items that we do not allow offenders to access to when they are in the cells or in the facility, and one of them is obviously the belt that you referred to. Phakathi kwamatyala atyatyekwe wona uGqirha Nandipha Magudumana kukuncedisa uBester kuba aqhweshe ukuphatha izidumbu ngokungekho mthethweni, buqhophololo nokubulala, ngelixa umme waseMozambique usaphandwa owakhe umba. Ukanti umphathiswa wezobulungisa umnumzana Ronald Lamula uxelele ikomiti esepalamente ukuba bathabatha uxanduvo olupheleleyo belelisebe ngokuqhwesha kukaThabo Bester kwintolongo yasemangawunge eBloemfontein. Sithetha nje isebe lakhe liphekwa lisophulwa ngemibuzo sisigqeba sekomiti ezobulungisa nezoluleko kusuku lwesibini kushukuxwa umba wokuqhwesha kukaBester ophinde wabanjwa neqabane lakhe uGqirha Nandipha Magudumana eTanzania ngolwesihlanu eveke ephelileyo ndawonye nommi waseMozambique. Kusenjalo lungene kusuku lwesibini namhlanje uphando lunxulumene nokuqhwesha kukaThabo Bester entolongweni oluqhutywa sisigqeba sekomiti ezobulungisa nezoluleko ipalamente. I-arhente ezimeleyo ejongene nolawulo lweentolongo namalungelo amabanjwa, i-Judicial Inspectorate of Prisons, ithetha xa ingxelo yayo phambi kwale komiti ichaza ngokwaqhubekayo emva kokubhaqwa komzimba otshe wangqongqa owaxelwa njengokaBester. A fire was staged in the single cell of Thabo Bester, the notoriously named Facebook rapist, and a corpse was smuggled into the cell with the objective of faking his death and facilitating his escape. Iphendula kumbuzo ophathelene nenkqubo yokwahlukaniswa kwebanjwa namanye ligcinwe kwisisele salo lodwa iJIX, iphendule ngelithi beyile arhente banelungelo lokwazi ngelo nyathelo. When a segregation has been effected, when a correctional official with the approval of the head of centre exercises his or her statutory power to segregate someone, that fact having been performed must be reported to us. Ngelixa umnumzana Edwin Cameron ethe inkampani G4S ibicinga ukuba xa ikhomba isango abasebenzi abakwinqanaba eliphantsi iza kuphuncuka kule ngxuba kaxaka kanti ayibuzanga igqirheni. At the core of the foot dragging was G4S. When we saw Mr. Renzo Smith in his office in Centurion in February or late January, they'd done nothing. They thought that they could get away with dismissing 2 or 3 of the lower personnel. Kananjalo amapolisa wona anika ingcaciso ngemizimba yabangwa liqabane likaThabo Bester uGqirha Nandipha Magudumana. Umphandi ozimeleyo umnumzana Andre Snyman udize indaba ezothusayo zokuba uThabo Bester kudala engenephuma entolongweni kwangethuba esengumntwana wesikolo eGauteng ngo-2006. OkaSnyman utyhole iarhente zomthetho zeli ngokungathatheli ingqalelo iinkcukacha athe wazivumbulula ngoBester. Kwezo nkcukacha kuquka ekubanjwa izihlandlo eziliqela kukaThabo Bester kodwa amanukubonwa ekuhlaleni ephila njengamntu wonke kungekho nto ivakalayo ngetyala lakhe. He's been in and out of jail prior to this, and the focus to me is quite fascinating that it's focusing on the night that he escaped. Meanwhile, he'd been in and out of jail so many times, and the fascinating part was that he went back to jail to die. Watsalela umnxeba lelinye lamapolisa limazisa ukuba uBester wemana ukubanjelwa olunye ulwaphulo-mthetho kufunyaniswe ukuba ngumdlwenguli osebenzisa ikhasi lonxibelelwano iFacebook. A police officer who's just a casual person, I still don't know who it is today, phoned me up and said, do you realize that the guy that you had arrested in around about 2006, I'm saying 2006, I'm not exactly sure of the date, is the Facebook rapist today? So I went and told the victim, do you know that that guy that you looked after and you had in your home, that you bought all those things for him and you bought him an air ticket, he is a Facebook rapist, and they couldn't believe it. U-Andre Snyman utyhola ngelithi
ude wasebenzisana noonondaba khona ukuze uHili ade aphume ezingcongolweni ngoBester. Ukanti masicaphuleni kuba abantu baphefumule bathini kumaqonga ethu onxibelelwano ngale ntsindabadala kaThabo Bester neqabane lakhe uGqirha Nandipha Magudumana. Ingxaki yaminye into yoba imali engaka esetyenzisiweyo phofu ke ngenxa yokuba wiki koMzantsi Afrika kuqhwesha abantu nje free ngolaa hlobo. Cha sibonge iTanzania ukuthi ibambele imigulukudu lena esihambe izwe lingaka isuka la eSouth Africa izofika le eTanzania. Siyabonga ukuthi befikile ukungiphatha kabuhlungu izithombe za Bester ngiyibona ngibona gcwele ezanandi kuphela za Bester cha ngiyibona kodwa siyabonga. Mabavalelwe asele chaza into yoba waphuma njani ephayana phakathi entolongweni. Babonakalise phandle kwelizwe loMzantsi Afrika uba umthetho walapha umncinane kunabantu abanemali kusebenza imali. Kanti kuFacebook umguca balungile uthi ewe bambuyisile Msasi kodwa khona uBester neqela lakhe baveze elubala kuba ayikho into engumthetho lelizwe laseMzantsi Afrika sesejambeni lusikisike emampondweni. Upamela Mamiya Malgas yena uthi ngasumthetho waseSouth Africa ukhe uqinisa ingalo ke kwaba bachaphazeleka kweli tyala elizwe limoshakele. Usiphamandla Gobo uthi msasazi maniqale ndincoma intsebenziswano kwabo bafumene esisibini. Okwesibini uThabo Bester makavalelwe kwesimnyama isele kunye nabo abantu babandakanyekayo kwiqene kwakhe uCheselthuthu eMthatha. Kusenjalo nawe apho ekhaya ungaphefumla kwimixholo yethu ngokuthi usebenzise le nombolo nethi 071 670 2548. Onontlalontle eNelson Mandela Bay eMpuma Koloni bathi bazizigculelo zonqevu ababaxutha izixhobo zokusebenza ezifana neefowuni, izibhaji nezithuthi zikarhulumente xa betyelele emakhaya abantu abadinga uncedo lwabo. Umphathiswa wophuhliso loluntu ephondweni unkosikazi Bukiwe Fanta udibene nabeenkonzo zokhuseleko ukusombulula le ngxaki. Uthobeka Tole ngomnye wabo babengamaxhoba alomkhuba usithele qabaqaba ngebali lakhe. One of the colleagues zethu yayihlikile inkqonkqoza kulomzi avisithe kuwo. Then bafika ke aba bafana bebayi4 wanqonqoza ayifestireni ndandiqhuba ngaloo mini. Sihamba ngemoto yedepartment wafika wanqonqoza ifestireni esithi masimise imoto sicime imoto. Wathatha isitixo semoto wathi masimnike ifowuni sazikhupha ifowuni sabanika. Wafuna ii-laptops sathi i-laptop asinazo. Wabuya wafuna imali enye colleague yethu ke yayikhupha imali. Ukanti apho lo mkhuba uqoba khona kuseNew Brighton eMotherwell kwazakhele nakwimimandla esemantla yesisixeko. Looking to that, if a social worker or a nurse visit a police station for an escort, now that service now it will be delayed because sometimes there is a problem, there's a shortage of van at the police station. Now we need to do escort whilst there are crimes happening on another area. Umphathiswa uFanta uthi ukuphangwa konontlalontle kwenza kube nzima ukuba isebe lakhe lisebenze ngokugqibeleleyo. Ukwangxame intsebenziswano phakathi kwesebe lakhe kwanamapolisa. The report is so positive. Police have put up their plans in assisting the Department of Social Development. Whenever our social workers are going out, the police are aware. Ufanta umemelela uluntu kuba lubambisane norhulumente ukukhusela unontlalontle. Namhlanje kubanjwe inkomfa kunyaka wesihlanu egxile ekhuthazeni utyalo-mali kweli SA Invest Conference neshukuxe ifuthe lengxaki yobonelelo lombane kweli kwezoshishino. Ethetha kule nkomfa umongameli Cyril Ramaphosa uthe urhulumente uhamba ngesantya sombane uqinisekisa kuba oku akutotobalisi uqoqosho lweli. Umongameli Ramaphosa uthi nakubeni eli liye lahlangabezana nemingeni eliqela susela ukusungulwa kwale nkomfa efana ne-COVID-19, intlekele zendalo, urhwaphilizo kwanengxaki zezamandla, kodwa kunjalo utyalo-mali kweli lusakhula. We remain convinced that South Africa is an investment destination with significant
untapped potential. And we are glad that many do see this untapped potential, and hence the presence of many of you here. We do believe that by leveraging our unique value proposition as a country and as a nation, we have the ability to attract higher levels of investment. Ukanti Umongameli Ramaphosa ukwathe ingxaki ezambethe icandelo lezamandla kweli zifumana ingqwalasela ephambili. Our immediate focus is on improving the performance of our existing coal-fired power stations as they continue to provide the base load of our energy, including one nuclear energy power station. Ukwathi malunga nomyinge we-70% wezinto ebebezimisele ukuzifezekisa sele ziphumelele. Ezi ziquka ulwakhiwo lwemizinzeliso, ulwakhiwo lwendlela nokufakelwa kwezakhiwo zophuhliso ngelinge lokuphucula unxibelelwano nge-internet. Make sijonge kuba imalike ziqhube njani namhlanje. Thabile Makhaphela selengqangile nemozulu. Chubekho madikela apho emqulwini wendaba ndiyabulisa kwemizonzulo ekhaya ndikwamkela kakude esika yam yemozulu. Igama lam ndikuThabile uMamthembu wakwaMakhaphela. Nantsi bethuna imozulu. Sivule ke emzonzulo ngephondo lapha eMpuma Koloni eMonti ngama-21 nje ananye amathontsana emvula phaya emini ngomsuka leGqirha kusekuhle kakhulu ngo-19 degrees wentshizane zemvula. Jonge imeko ke mbukela apha ekhaya phaya eFree State eBloemfontein neziphaluka ngo-22 degrees wamafu angephi phaya ekuseni kokhona le meko phaa khona kulaa phondo linye phaya eSasolburg ngama-24 izulu lizole kamnandi nje emini ngomso. Sihlabele mgama jonge phaya eRhawutini eJohannesburg ngo-24 degrees nayo imbukelo yancomeka kakhulu phaya emva kwedinala yasemini ngomso kwakweli phondo linye phaya eVereeniging ngama-20 nje ekhatshwa sisihlanu wezulu elihle kakhulu. Mbukelo wamapha ekhaya phaya KwaZulu Natal eThekwini ku-23 degrees wamafu kwakhona futhi phantse nje yonke imini yangomso kanti le meko iyafana phaya eMgungundlovu ngo-23 degrees wamafu. Jonge ke mbukelo wamapha ekhaya phaya imeko eLimpopo ePhalaburwa ngo-36 degrees wezulu kakhulu licwenge kamnandi kusukela ekuseni naphaya ngorhatya lwangomso kanti ePolokwane kusekuhle mpela ngo-30 degrees okucwenge kamnandi. Naso ke bukela bekhaya imeko eMpumalanga eMbombela ngo-35 degrees ozole kakuhle kakhulu kusukela ekuseni ngomso kanti iphole kamnandi le mini kwakhona phako Sekunda ngo-25 degrees naye uzolile. Kanti iphondo liyalandela phaya Northwest eMahikeng ngama-27 kwakhona kusekuhle kakhulu kusukela ekuseni nje ngomso nokwayibi kwahlaba langine kanti eRustenburg kusekuhle kakhulu ngo-30 degrees naye icwengile mbukeli wamapha ekhaya. Yona ke imeko phaya eKimberley eNorthern Cape ngo-23 degrees nawo khona masangephi phaya ekuseni kanti aphole kamnandi phaya ngokuqhubeka kosuku. Lo meko iyafana naphaya eAppleton ngo-26 degrees wamafu. Yona kanti imeko phaya eNtshona Koloni Kapa lodumo li-18 amathontsi entshizane zemvula phaya ekuseni kanti siqukumbele imeko ngeGeorge nge-16 wentshizane zemvula. Mna ndikuqudeni uMamvelasi uNgoza ndikuthanda kangaka. Xesha lemyoli. Senjalo ungazifumana ezinye indaba ziphakwa zishushu kwijelo leendaba iNewsroom Africa Channel 405 apha kwi-DSTV kanti ngomso bayabuya oogxa bethu nezindaba zethu ngolwimi lwesiZulu. Qhagamshelana nathi kumaqonga onxibelelwano kuFacebook @indaba zethu ku-163 kuYouTube @indaba zethu 163. Kamnandi mawethu.